De briques et de brocs 72. Un matou gris, au poil terni, pisse dans le nid d'un coucou aigri. Un ciel tout rabougri, aux nuages racornis, fuit la stérile litanie d'un aigle amaigri. Un comptable épris, des pieds de Mélanie, avoue sa sotte manie d'en calculer le prix. Un bourreau sans esprit, bercé par les tyrannies, s'enferme dans le déni d'être un mauvais mari. Un sorcier sans parti pris, au bout d'une décennie, accuse elfes et génies d'être des saloperies. Un démagogue plein de duperies, au terme de maintes vilainies, sème une sacrée zizanie à afficher son mépris. Un pan de ma connerie, aux limites jamais définies, s'achève dans des martinis d'avoir trop honte de mes pitreries. Poème écrit le 23 mai 2024 par Philippe Parent.